Ayde, empesamos por kortar los fustukes. Kale ke los pisikos sean muy chikos. Despues kortamos a masafilo del boy de un palo chinezo, ya veras despues de ke. I aladiamos un poko la oja de filo i adjuntamos los fustukes. Aki metemos el palo chinezo i azemos un roiko avagar avagar. I aladiamos, yenemos todo el roiko, lo apretamos i lo metemos en un tepsi. Aki kortamos la baklava en tres partes i la metemos al orno. Mientras vamos a aparejar muestro almivar. Adjuntamos el agua i el asukar en una kacherola, lo azemos buyir i despues bashamos el fuego. Kuando la baklavada ainda esta kayente, vaziamos el almivar i adjuntamos un poko mas de fustukes enriva. Salud i beraha ke vos aga.